Ahojte, nového videa. Dneska sme tu na zavadke. Dneska tu bola fujavica. Tam viete, čo bolo to žlutého, to vidíte, to vedlo a parkovisko, tamto, vedľa tohto, tamto. Tam stalo normálne červené auto a vyletelo taká silná fujavica. Tu je. Ja som Jakub. A povedz moje meno. On je Pavko. Hej, keď ma kto pozná, dajte like. A kto mňa nepozná, dajte srdce na toto video a zvoneček. A je dačo? Je pekné tohle auto. Co, alebo ne? Keď není, tak odbúbí si tuto zavadku. No, tam je už byt. Náš. Vidíte? Počkaj. Nie, to nevidíš, máš tam? Ja neviem, ale... Dovidím. Si pána. O! Videl si to? Tak toto je zavadka na Dragonom. A je noc. Potiahlo noc. Pozerajte na tú oblohu. Vidíte? Zavadka na Dragonom. A to s týmto videom končíme. A nezabudnite dať like, odber a zvoneček. A my sa s tebou, my sa učíme.